khang pura khang thangkale gedreng khang tare amuk thamme thang lai khamen sin bidagi hoba that ong khaiba dak khaiba that khaiba dak lenba dak khaiba foreign gi mong da local gi thang asina mayai da dak ong ta thokpa morok asangba natragana morok atekpa haribo sing paikhatle sing pure sumbanda thadhare sumban ji molasu kaim kaide loina yaba jak sugaiba sing kotpa sing puba thamba sanam amuk paiba sanam puba sumbanda hapa sugaiba jak as loi chongthokiba sanam kotpa thamba padigom tingba samput mulaba alu sima paikhat chaba sat khaiba mari thokpa siju khaiba sit laugiba bang lauba khang pura khang thangkale gedreng khang tare amuk thamme thaula zoro hata haiba ungdra haiba yara gadaba tanga thada jaba yare na khanlam matam asidagidi khang sare han bada laksalle tilhau maroi zwa long thadaba pedrek hana zwa mu thadaba thabai la otpa chak ana thindana kotana otpa janam thadaba thabai amuk laksanba janam gi ram gi otpa morok asang manatraga na tekpa haina khangnaba morok asi laksanjaba hari bokka punna morok ki round gi khabai la otpa sing kitang langjanjaba dak launa maru marang samas amatang laksanjaba thada jaba kitang watong man bagi amuksu langsanjaba maru marang round gi khabai la otpa khamena sin binatraga sin basing laksalle phat langjanjaba khamena sin bi round gi khabai otpa sana gadaba masugi sang oina samas amatang langjanjaba tang watong man badagi matit amaga hapsanba sak aina thau sida mas ngauhanba maruina miyamda hingje karam kanda haptuna thau ngaubuda hapra natra lore padang hapra akhang bayar gadi comment na pibiyo hing laksalle ado swaida thada ren adaidi otpa gara otpa mathang haukibana hujikti isinggi matam laksalle edo ising masing khasiktang haithajaba isingi khabai laksalaba otpa ising masing yorokrabanina morok chanagadaba khara laksanba thadajaba zwalauna langsanba tapna thadaba maroi asangba phadigom amadi samaroi natragana maroi bak phadigom tapna thadaba otpa chanagadaba chang oina thumju laksalaba zat ete ungaga laisanjaba thadajaba tanga hapsanjaraba thumgi khabai laksanba otpa isingi chang aduna asi yausalaba mikup asida makokna maruni as sagaiga tasningiba makokna maruni makok ani suba makok ahum suba makok mari suba makok madagidi mamet se yengba nungaite ne sin naw mayam na habani na mamet se kitang khumjanjaba mamit losanba adaidi makoki khabai otpa makoki demakto otpa zara hekto otpa kubsallaba tengana adubo amuk hangaba makokna maru oirabasu masaju maru oiriba haithajaba zoro hata haithajaba otpa luna nana otpa haraba murok khara kangraba haraba maninge khara kangakpa adugi haraba kuppa makhola simangna kupkhibagi makholni karamaba chaklong thinbada karamaba ising masing kadai laigrage ising masing laksanba joro haijanba kabadagi de haijanjaraba amukasu tengkot asima haijanjaba matang asda alu laksale 1 2 3 4
hawai thara joro joro haina haijan khraba alu amadi hawai drakhe khabai laksanba namjanba sauba ngaijarage tapna tapna sauba haurakpa bodrong saurakpa khabai laksanba ungaga walakpa dahak onga tawi kitang waliba minute ahumgumba waliba minute ahumgumba walingai mikup asida the last round sing maroi asangba laksalle lukkhre sida loire khang hek thangkatpagi hujik phawbada mikup amamam hawkhibana khabai silae amuktang phajana otchare madudagidi kotchaba hapthajaba mahi kitang kharaga muk kotlaga hapthajara aba mai mutkiba tapna ingtha kharadauba matang asidagidi tengkor asima paikhatjaraga landing site ta paisanba landing site ta thammaba tak nikpa haithajaba joro launa loina mag haithajaba handakti tengkot khali daidi totpa sabiram de vilai kitang di sai he haurasi